Kul ma d-mmektiɣ yemma tettruɣ. Allah ibarek. Allah ibarek. Asmi ttadren-t-id medden, ḥaca ur yemmut ara. Ɣas yemmut ur yemmut ara. Isem-is lɣaci. Ass-a tanemmirt. Ad t-yerḥem Rebbi. S axxam-is. Tayi d weltma. Teǧǧel d tabesṭuḥt. Arraw-is d ibesṭuḥ. Ur nezmir ara ad nettu akk lxir-is merra. Aql-aɣ nemlal-d di tiremt n wass-a, tama n twacult n Xellaf Uyidir, neɣ Idres Xellaf, mmi-s n Ɛebderreḥman Uyidir d Ṭawes At Ɛli. Xellaf seg wid yezwaren adawi n imuḍan deg tɣiwant n Ḍiban. Win ur leɛmer yesgunfa neɣ yeɣɣunza leqdic i iga s wudem n uɛiwen n wid yeḍruren. Tiremt-agi nemlal-d d wid i d-igan timlilit i usmekti-ines d leqdic i iga, tama d tawacult-is, si tama nnaḍen d wid i t-yessnen u gan-as azal i wayen i iga. Xellaf i ilulen deg taddart n Ḍiban ass amezwaru n juin 1957, d win i ɣ-yeǧǧan deg wass n 18 mars 2005. Ufiɣ-d Xellaf-ayini, ufiɣ-t-id d abesṭuḥ deg Rebbi, deg uɛrur-iw d baba. Nekk i d-irebban, nettwarebba gar-aneɣ akken i nettwarebba akk, ḥesbeɣ-t kan am ayetma. Ur t-ḥsibeɣ ara d ilewsan neɣ d iberraniyen. Ḥesbeɣ-t kan am ticki d ayetma. Asmi i d-yettimɣur, nferḥ s yes, yettali deg leqraya, nferḥ s yes, mačči d win i d-yettawin ccwal, mačči d win i d-yettawin lada. Nefreḥ s yes mliḥ. Tefreḥ s yes taddart, nefreḥ s yes nekkni. Mačči ḥaca nekkni i iferḥen. Umbeɛd, d acu ara d-nini, asmi yebda lxedma, ḥemdullah, awal-is iswa, ḥemdullah, yella d imuḍan. Amuḍin illan yeɛna-t, amuḍin illan, ama d aparaṣyu, ama d tisegnit, ama d abesṭuḥ, ama d ameqqran, ad t-yeɛnu alma d axxam. Yeɛya d-iffeɣ f 4, ur d-ittnejmaɛ ara, alma d 8 d leɛca yettruḥu yef umuḍan. Ad iruḥ ar Tewrirt, ad iruḥ ar Mezgug, ad iruḥ ar Tizi, ad iruḥ Ḍiban, anda yella umuḍin yeɛna-t. Imuḍan ttḥibbin-t, netta yettḥibbi imuḍan, yettḥibbi lxedma-s mliḥ, mliḥ, mačči d acemma. D acu ara d-nini, asmi i d-iwweḍ wass-is, netta iḥudd akk medden, netta meskin ulac wa t-iḥudden, Allah ɣaleb. Ayen i d-ifka Rebbi ur yezmir ara yiwen ad s-t-ikkes neɣ ad t-iḥudd. Mi lqedr-is yella ar iḍ-a, ɣas yemmut, lqedr-is yella ar iḍ-a. Ɣas yemmut, lhiba-s tella ar iḍ-a. Ḥemdullah, llan warraw-is, kkren-d warraw-is, tebɛen abrid n baba-tsen, deg lhiba n baba-tsen i ttɛicen. Am tmeṭṭut-is, am arraw-is. Ḥemdullah a Rebbi, ur sruḥen ara lhiba n baba-tsen, ur sruḥen ara lqedr n baba-tsen. Aql-aɣ akken akk i nella. Mačči d ayen ara s-iḥudd yiwen, mačči d ayen ara s-ikkes yiwen. Lqedr a Rebbi subḥanu. Isem-iw Ḥnifa. Ḥnifa amek? Ḥnifa Ɛzidi. Leflay. Leflay. Nɛam. Tenniḍ-d yeǧǧa-d tameṭṭut, yeǧǧa-d dderya. Ad nuɣal ar tmeṭṭut-is. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ f urgaz-im, Xellaf At Yidir? D-iniɣ d argaz lɛali. Iḥuder-iyi, ḥudreɣ-t. Asmi d-iwweḍ winna Rebbi, tufiḍ d acu ara txedmeḍ neɣ ara yexdem. D acu n ssebba n lmut-is? Ihlek, lehlak. Win izuɣ ama Allah ɣaleb, tayet i kečč Rebbi subḥanu. Subḥanu. Lehlak i t-iwwin. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ amek i teddrem? Nedder taswiɛt teṣɛeb, meɛna nedder, nɛac, tkemmel ddunit. Kemmi d tin i yettilin akken tettɛawaneḍ, tettdemmireḍ i wakken ad idawi, ad iɛiwen wiyaḍ. Ad s-iniɣ ur ttruḥ ara ɣer umuḍin, au contraire ad iruḥ. Yiwen wass nniɣ-as, yehlek asmi yehlek, yekker-d yenna-d ad ruḥeɣ ɣer umuḍin. Nniɣ-as acu ara truḥeḍ ɣer umuḍin? Nniɣ-as Rebbi ɛfu fell-i, yeɛni balak ahat diri-t mi t-id-nniɣ wawal-ayi d ddnub fell-i. Umbeɛd yenna-d ad ruḥeɣ, yenna-d obligé ad ruḥeɣ. Yenna-d wellah ma kemmleɣ-as tisegnit i wayini d aneggaru. Deg wasmi i yewwet tisegnit i win, deg wasmi ur qrib yewwet tisegnit i yiwen. Dayen, 15 n yum neɣ acu, iruḥ ar Lezzayer, yekcem ar sbiṭar, yettak-it sbiṭar, iruḥ yebda yenna. Iruḥ imir-nni ar Fransa, seg Fransa mi d-iqqel yemmut dayen. Am win i d-ileqḥen lǧerḥ. Voilà, oui, voilà. Iqbec-d uddic ameqqran. Akka. Mi tura mi ara d-tiniḍ lǧerḥ, ulac win ur nettwajreḥ. Ulac tasa ur nettwajreḥ. Lameɛna cukkteɣ yeǧǧa-yam tirkist tameqqrant. Tlata yergazen-im d lǧerḥ. Yeǧǧa-yi-d, ḥemdullah, yeǧǧa-yi-d tarwa, d tarwa lɛali. Tarwa lɛali. Irebba-ten tterbiya lɛali, qqimen akkenni. Trebbaḍ-ten daɣ kemm s tterbiya lɛali. Ma netta i yebdan, netta i yesɛan lhiba meqqren i d argaz. Isem-nsen? Ɛezdin, Fahem, Faysal. Yella win i d-yecfan akka i baba-s? Akken iqwem? Cfan-as-d imeqqranen, cfan-as-d, wanna yeǧǧa-t-id deg 12 n ssna, yecfa-yas-d. Amek i m-qqaren? Ǧamila. Ǧamila Zaydi. Ǧamila Zaydi. Madame Idris Zaydi. Wis sin. Allah ibarek, wis sin. D acu i txeddmeḍ? Boulanger pâtissier. Allah ibarek. Ṣṣeḥḥa. Allah ibarek. Kemmi d tarwa-inem, imi ara teqqimem, tikkelt tikkelt theddremt f xellaf. Ah, bien sûr. Imi ara tt-id-temmektimt, amek i d-ttmektayem xellaf? Ttmektayemt ḥaca ayen lɛali, ayen i ɣ-ixdem d lɛali, i d-nettmektay. Ttmektayeɣ-d awal aneggaru i d-yenna uqbel ad yemmet, ahat 4 sna, 5 swayeɛ. Ini-d ḥader-iyi-ten. Atan wawal aneggaru i d-yenna. Ini-d ḥader-iyi arraw-iw. Kima semmaɣ-as a tigejdit n tudert. Tigejdit n tudert. Deg wasmi teɣli, deg wasmi truḥ, ḥusseɣ am win i yeqqimen deg yigmir, ur yesɛi anda ara yeṭṭef. Akken akk, akken akk ma d nekkni. D acu ara d-tinimt xellaf? Allez, ttrumt-d akk, ha? Déjà. Akka, yeɛni, kul akka t-id-nemmekti ad nettru. Ha? Kul akka t-id-nemmekti ad nettru. Deg wanda i d-iḥfeḍ lmiti n udawi? Deg Weqqas, anda i d-ixdem stage. Acḥal i tesɛiḍ deg leɛmer-ik asmi deg yemmut baba-k? 19 n sna. Ah, meqqreḍ ihi, tecfiḍ-as akken iqwem. Anta i d weltma-m? D tayi weltma tameqqrant. I kemmi d acu ara d-tiniḍ a yelli-s n taddart-nneɣ? Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nefreḥ yes-wen imi tt-id-mmektimt, imi d-tusam s axxam-is. Tayi d weltma, teǧǧel d tabesṭuḥt. Arraw-is d ibesṭaḥ. Rriḍa tuci-yi, rriḍa ur neṣbir ara f xellaf. Aqcic lɛali, ixdem lwajeb-is, idewwi imuḍan, icerḍ i warrac, yeddakel d lebɣi lɣaci. Tin n wass-a i ɣ-texdeɛ, amek i ɣ-texdeɛ lmut, iwi-t lehlak ur nɛeffu. Rriḍa ur neṣbir ara fell-as. Tanemmirt-nwen d tameqqrant i d-yusan s axxam-is. Neḥmed Ṛebbi yeǧǧa-d arraw-is atan am netta i d-ffɣen. Neḥmed Ṛebbi yeǧǧa-yasen-d axxam ur t-id-yeǧǧi ara deg uzniq. U amenzu-nni yerna yebna lḥara-s attan d tayi. Sɛan akk tura ixxamen, sɛan dderya. Mazal abesṭuḥ ur yezwiǧ ara. Ncallah, ncallah, nettmenni ad d-yemyager daɣ d yelli-s n leḥlal, ara as-ixedmen axxam, s tin yettwarebban, am tidak yellan akka deg uxxam-nteɣ akka hwant. Ha-t-a, d ayen nettmenni. Weltma-yi teǧǧel deg 40 sna. Argaz-is deg 47. Ih. Lḥaǧa mačči d tabecṭuḥt, d tameqqrant. Lǧerḥ-is d ameqqran. Aql-aɣ tura d ass-agi. Imi d-tusam ar da, am ticki i yemmut. Wen ibarek Ṛebbi. Yid-wen akk amek i yettili? Kemmi d weltma-s d tmeṭṭut-is? Yettḥibbi-yaɣ akk, nettḥibbi-t akk, neḥseb-it kan am ticki. Yiwet la famille, yiwet la famille. Tella weltma-s nnayeḍ ha-tt-an. Daɣen, d tinuḍin, uɣen-ten waytmaten, nutni d taytmatin. Tayi d tameṭṭut n Lḥafiḍ, tayi d tameṭṭut n Xellaf. Ur tettuɣ ara la famille n Dda Glew, mačči ḥaca netta i iruḥen d abesṭuḥ. Nekni daɣ ruḥen-aɣ rebɛa les jeunes, la famille Qbayli. Akka, d tayi d ddunit. Ad t-yerḥem Rebbi, iḥrez wid d-yeqqimen, ncallah. Ncallah, win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi, win yeddren ad t-yerzeq Rebbi. Kunwi ad ken-iḥrez Rebbi, imi d-tesmektayem widak yemmuten. Ncallah, atan deg rraḥa d ṛṛeḥma deg ddren. Ncallah, nǧeɛl-asen deg lǧennet i llan. Ncallah. Ma d lǧerḥ, kul gra t-id-nemmekta akka d-iqbec. Ur t-nsettu ara ma nerna ɣur-sen. Yella walbeɛḍ, yella ulac-it, yella walbeɛḍ ulac-it, yella. Ixellaf seg widak ulac u mazal-it yella. Ur s-neqqar ara belli Xellaf yemmut, mi t-id-ttmektayen, tmekti-t-id taddart-is, mektin-t-id warraw-is, yeǧǧa-d ayen ilaq, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Ixellef-it-id mmi-s, atan Xellaf abesṭuḥ. Allah ibarek. Ad t-iḥrez Rebbi akkit. Ncallah. I kečči a Xellaf abesṭuḥ, d acu aɣ-d-tiniḍ? Jeddi d argaz lɛali. Winna i ihelken ad iruḥ ad t-id-awi. Nekki imi d-luleɣ, yella dayen yemmut, dayen ɣaleb. C'est un honneur imi i d-fkan isem-is, xelfen-iyi-d s yisem-is. Dayen. Ibarek, ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Ṣaḥit. Yesselmek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-ruḥen. Ay, yesselmek, ṣaḥit. Jeddi wi k-id-yufan. I kunti d acu ara d-tinint? Ad neqqel ar weltma-s nniḍen. Ɛeslama-nwen, lḥemdulillah. Isem Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xellaf d aḥbib imuḍan. Ur iṣeḥḥa ara uxeddim-is, ḥaca ma yella iɛedda akk imuḍan-is deg uzal, deg yiḍ, ṣṣbeḥ, tameddit. Xellaf akken i d-nettwaṛebba, akken. Xellaf akken i d-nettwaṛebba, d lɛebd lɛali. Yettḥibbu akk medden, yettḥibbu-t akk. Ɣas yemmut ur yemmut ara. Ɣas yemmut ur yemmut ara. Ɣas yemmut ur yemmut ara. Isem-is ttadren-t-id medden, ḥaca n wayen lɛali. Ɣas yemmut, ama ar uxxam-is, ama ar ɣur-neɣ akk, ama deg taddart. Ḥaca win ad t-id-yaddren deg wayen lɛali. Lḥemdullah Rebbi, yemmut s lqedra-s. Ncallah ad d-kkren widak ara yilin daɣen akken am netta, ara yilin kter, ara yilin. Mazal ddunit. Ncallah. Hada. Mazal ddunit. Ayen i nessaram. Amek i m-qqaren kemmi? Ḥuriya. Ḥuriya. Idres Ṣaḥeb Ẓaydi. Akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tt-id-temmektim, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s tejmilt i s-terram akka. Jeddi wi k-id-yufan, yid-k ad yeddu. Ncedha udem-ik ad t-nwali. I kemmi, menhu-kem, d acu aɣ-d-tiniḍ? Nekki Qbayli nekk Yusa, wa Xellaf d argaz xalti. Xellaf ɣas yemmut mazal-it deg wulawen-nneɣ. Lḥemdullah, yeǧǧa-d dderya qewmen, ḥudren yemma-tsen, ḥudren axxam i d-yeǧǧa. Ma d tin Rebbi yiwen ur s-yezmir. Allah ɣaleb, tewwi-t lmut, ɣas yemmut mazal-it deg wulawen-nneɣ. Wayi d Xellaf abesṭuḥ, mmi-s n Ɛezdin. Yisem n baba-s. Ɣas ulac-it Xellaf ameqqran ara. I kemmi amek i m-qqaren? Anayis. Anayis. Tayi d yelli-s n gma. Wayi d mmi-s ameqqran. I tazdawt-iw, i tazdawt-iw. Asya Cafiɛa, d tameṭṭut-nni n Idris, deg uxxam n Lḥusin, nekk d tameṭṭut n gma-s Abesṭu, d tameṭṭut n Mustafa. Iḥubba, yettqeṣṣir, d lɣeddar, d imnecraḥ, ad teẓreḍ amek i nettqeṣṣir lwaḥid. Lɛali-t akk ama d wayetma-s, ama ar imawlan-is, ama d warraw-is. Ur yesɛi ara akk yir awal akk. Netta d wakk lɣaci. Ass-a atan da, ass-a atan da, kul wa ansa d-iɣar. Ama d amɣar, ama d tamɣart, ama d nnafsa, ama d win ixesnen, ama akk, yettruḥ akk, ixdem i taddart-is, ixdem i medden. Ncallah amkan-is deg lǧennet. Lweqt-nni tella la polyclinique-ayi n Ḍiban? Tella, ih. La ixeddem dinna? Ih. Netta i d amezwaru i ixedmen dagi. Azul fell-ak. Azul. D acu txeddmem akkit akka? Aql-aɣ nxeddem dayi la clôture-ayi, pour l'APC, Allah ibarek. Aql-aɣ nettɛawan-iten, nxeddem. Efk-iyi-d isem-ik. Meḥmud. Meḥmud Uyidir. Uyidir. Mmi-s Lḥamid. Mmi-s n Lḥamid Uyidir. Mmi-s n mmi-s n Ṭawsat Ɛli. Ɛli. Akked Ɛebderreḥman Uyidir. Baba-k Lḥamid, ad iɛfu Rebbi fell-as. Akka. Xellaf Uyidir, d acu-yak-t? D ɛemmi, ad t-yerḥem Rebbi. Cfiɣ-d akka, asmi yella d abesṭuḥ, toujours yettawi-yi yid-s. Anda iruḥ, anda iruḥ akka, ad iwet tisegnit, anda iruḥ ad ixdem akka, amarra ur yezmir ara ad idiplasi, ad iruḥ ad s-iwet tisegnit, ad s-ixdem un pansement, ad iruḥ. Alors, mi ara wakken yid-s cfiɣ-d akka kra n leḥwayeǧ, nekk d aqcic abesṭuḥ, i d-fken akka 100 frank, i d-fken 500, nekk d aqcic meẓẓiy, yettawi-yi. Donc, nekk, ça me fait plaisir. D lɛebd ur nḥebbes ara lxedma. Même ad ifak service n dagla, ad ifak la journée n dagla seg sbiṭar, neɣ asmi i yella usawen-ayi akkit. Tameddit kus akka, ad d-iffeɣ à 4 heures, 4 heures et demie, yettruḥuy. Anda yella umalad ad iruḥ ar ɣur-s. Asfi i yemmut, d acu, amek i tḥulfaḍ iman-ik? Vraiment, ncuki. Ncuki asmi yemmut. Parce que yehlek, lehlak ur nḥell ara. Voilà, il a un cancer, neɣ je pas moi, d'estomac. Iruḥ ar Fransa d'abord, Fransa i d-yemmut. Ata, yeswani dayi, ur s-zmiren ara, cɛan ar Fransa, d gma-s i t-yewwin, Dadda Ǧilali, iɛawen-it dinna, et tout, ixdem-as ayen i yezmer. La dernière parole, c'est Sidi Rebbi, Rebbi kan, subḥanahu wa taɛala. Voilà. D ayen i s-iketben, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi lǧennet. Ncallah. Ha-tt-an yelli-s n ɛemmi daɣen, ha-tt-an Ṭawsat Ɛli. Jeddi wi k-id-yufan, yid-k ad yeddu. Jeddi Xellaf ɛelmeɣ belli d argaz lɛali, neḥseb ayen d-heddren medden. D acu i yella ixeddem? D ṭṭbib. Ha? D ṭṭbib. Infirmier. Infirmier. Yettdawi medden. I kemmi, d acu i txeddmeḍ tura? Ɣareɣ. Teɣɣareḍ, d acu i teɣɣareḍ? Deg lycée. Ur tessarameḍ ara ad teqqleḍ akka am netta, d taṭbibt, neɣ? Bɣiɣ ad qqleɣ am netta. Ad teqqleḍ d tamejjayt, ad tseḥfiḍ deg yimdanen. Ncallah ad trebḥeḍ deg leqraya n dagla. Ncallah. Ncallah ad d-taɣeḍ awal, mmi-s Ḍiban, neɣ mmi-s Cmini, mbeɛd mmi-s Sidi Ɛic, mmi-s Bgayet, mmi-s Kabylie, et peut-être mmi-s Algérie, ncallah. Mais amezwar, il faut prioriser d'abord leqraya. Amek i tettḥulfuḍ iman-im imi d jeddi-m, akka smektan-t-id, xedmen-as akka asnimer? Tferḥeḍ s wannect-a, neɣ? Ferḥeɣ. Ttaddren-t-id, bɣan ad t-issinen. Imi ara nruḥ tura deg lɛid ar lɛid, ar tmeqbert-is ad nẓur, ilaq ad d-kkren ṣṣbeḥ tafejrit. Ad nruḥ ar ɣur-s. I tlata ad t-awiɣ ad rẓen sself-nni akk aẓekka-nni, ad ttrun, ad s-awin tiṣurtin. Akka ttḥibbin ad ẓren timeqbert-is, imi ur t-ssinen ara, bɣan ad t-issinen. Acḥal iberdan i yeqqaren, nettmenni-d ad ten-nissin, mennan-d ad t-ẓren. Meɛna Allah ɣaleb, dayen lezm tefka teswiɛt. Netta yettḥibbi i besṭaḥ, ur iḥḍir ara wara. Ay ameddakel ɛzizen, ay ameddakel ɛzizen, jeddi a wi k-id-yufan. Ay ameddakel ɛzizen, ccedha udem-ik ad t-nwali. A win iɣabben. Xlaf, anda deg lumuḍin yuḍin. Allah Rebbi yessawal. Ad d-nawi nitni la glacière, ala ɣef tuddar, ma yella d ay d iqrib. Nettruḥu f uḍar, ma nedda la ville, par exemple, ala Fecla, ala ɣer Mezgud, ala, yettawi ṭumubil. Txeddmeḍ yid-s ihi? Ur xeddmeɣ ara, d aɛiwen i t-nettɛawan fi sabilillah. Nekk akken i d-nekker meḥsub, yugar yesɛa ma yenna acu. Donc akken i nettwarebba. N taddart-agi kečči daɣen, Ḍiban. Anda ara, isem-iw n ṣṣeḥ Muḥend Lɛali Dri. Sɛiɣ asirnu Kamal. D lkuza-ines, d lkuza. D lkuza n deg. C'est-à-dire, ma kečči n At Yidir. N At Yidir daɣen. N At Yidir, n At Yidir. Xaṭer llan Idri, Idras. Tikli teddiḍ kečči d Xellaf, akken i anda i yella kra, akken i yella kra. Anda i yella kra. Anda i yella kra, surtout la deg imuḍan yettɛawan-it mliḥ. Nekk ɛawen-it deg ccɛer. Kkiɣ lɛebd f la balle. À l'époque, c'était prévu ad yečč ar Tizi Wezzu. Ruḥ ad combat. Umbeɛd ikker netta, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Yenna-as ḥader ad teččeḍ ar Tizi Wezzu, ata wa ar Bgayet. Ar Bgayet imi i iruḥ, nnan-as xaṭi. Yella Menṣur, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Yella-as i Menṣur, yenna-as ya Kamal, la, atan iruḥ. Yenna-as, nnan-i-d ad ruḥeɣ ar Tizi Wezzu, yenna-as nekk ccɣel ččiɣ. Ikker Menṣur, yenna-as nekk ara iḍebbren aqerruy-iw. Ɛawnen netta Xellaf ay Lmenṣur, win i Bgayet. Hekdak, la, kan akken inséparable kif. Nettḥewwis akken, netteffeɣ akken, kullec akken. Wasmi i iruḥ, amek i tḥulfaḍ iman-ik? La, tlaq ad nruḥ ɣef ubarku mi d-iruḥ. Azgen deg-k i iruḥ. Qqim, qqim, ɣas dayen, dayen. Dayen, dayen i yezmer. Xaṭi, ulac fell-as, ulac. Wala t-id-yaddren akka. Nessru yakk. Ulac, ulac, deg qqareɣ-as, ulac win ur nettwaqraḥ. Sruyen. Taggara-s mi commencé à sruyen, nnan-as ula d irgazen sruyen. Ad yeɛfu Rebbi fell-as. Netta ḥaca ansi d-yesker ay leɛqel, ur wihin asmi yehlek, yehlek aqerruy-is. Netta akka i d-ittedday ɣur-s, yessehḍar-it-id, yettdawi. Ur nezmir ara ad nettu akk lxir-is merra. Neɛma nezmer ad nexdem. Win i yesɛa, i nesɛa d amuḍin ibedd ar ɣur-s. Ttruḥu-d ṣṣbeḥ leɛca. Taqcict-iw asmi tehlek d tabesṭiṭuḥt, d apparat-iw deg uxxam i tt-ixeddem kullec. Yella netta. Asmi yekcem wayen ar sbiṭar, yewweḍ-d lɛiḍ ameẓyan, gguman ad ɣ-serrḥen deg sbiṭar. Yerreẓ akka, ur ken-ɛerra deg taɣmast. Umbeɛd s ufus-is, s ufus-is deg ufus n Menṣur, ad t-yerḥem Rebbi. Ini-as Xellaf, ini-as d nekk ara t-yerfden, d nekk ara t-idawin, ini-as deg uxxam, ini-as axxam-is zdat win-iw, ini-as d nekk ara t-idawin. Serrḥem-as kan ad iɛeyyen deg uxxam-is. Mbeɛd serrḥen-as. S ufus-is akk. Ad t-ig Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ncallah. Ad iḥrez Rebbi akk tarwa-s akken i s-innawin d la famille merra. Ncallah. I kemm amek i m-qqaren? Kya, Naṣif Dayna, meɛna Idri, la famille. Iban tettḥibbiḍ, tḥemmleḍ aṭas aqcic-agi mi yewwi isem n jeddi-s, neɣ xaṭi? Ttḥibbiɣ-t akk. Meɛna wagi ahat yugar, ǧala yisem. Sɛiɣ la photo, deg asmi commencé lxedma, Allah, asmi commencé, nekk i d amenzu. Sɛiɣ la photo n deg Kids. Franchement, asmi commencé, 78, 79 akken d. Commencé lxedma. Asmi d-ufiɣ-t-id commencé lxedma, sɛiɣ ɛamayen. Akk-id. Pendant 77, 78. Xaṭer yugar yesɛa ɛamayen, netta 57, nekk 59. Ṣṣber fell-ak ur t-nesɛi, Ɣas ad zrin iseggasen, ṣṣber fell-ak ur d-iggri. Ṣṣber fell-ak ur t-nesɛi, ɣas zrin. Laman-nwen, nekki d mmi-s n Lḥamid Uyidir Idras, d gma-s n Xellaf. Xellaf-ayi d ɛemmi. Win i ixedmen aṭas n leqdic deg l'infirmerie deg Iḍiban. Cfiɣ-as-d deg zik. Asmi lqella les moyens, d tameskin i ixeddmen. Plus, cfiɣ-d iserkam tisegnatin n wuzzal, zik ulac tidak n plastique, d tidak n wuzzal i iserkam pour les stériliser, comme le manque de moyens, deg uxxam-is i t-ixeddem. Il se déplace, les foyers, jmeɛ win yesɛan amuḍin, jmeɛ win yesɛan quoi que ce soit. Netta i yettruḥun. Nekker deg yiwen uxxam, d Tawsit Ɛli, d setti-tneɣ, d jeddi, d Ɛebderreḥman Uyidir, d jeddi-tneɣ. Comme d imawlan-is, deg les mariages ibedd-d yid-neɣ, deg les événements yellan deg uxxam, d netta i yettilin ar zdat. Iqubel-itent s wayen illan. Ur ttɛeddayent akken i d-yenna Rebbi d lḥeqq. Donc, ur nsettu ara ayen i yexdem, ncallah ad s-nexdem tajmilt igerrzen, ad d-nmekti ussan n Ɛli i yesɛedda yid-neɣ, nesɛedda nekkni yid-s beaucoup plus. Ncallah, d ayen ara iɛeddin deg lxir u lehna, ça nous fait plaisir de participer. Rebbi ad t-id Rebbi lǧennet, ad tt-iwesseɛ Rebbi fell-as. Amkan-is deg lǧennet, ad t-id Rebbi d aqrib n Sidi Rebbi subḥanahu, aqrib n lǧennet. Teǧǧa tasa-nneɣ tejreḥ. Yeɛfu Rebbi fell-as. Ur d-yeǧǧa ara iman-im. Yeɛmer wexxam. Ur d-yeǧǧa ara, lḥemdullah, llan warraw. Llan ula d llan ilewsan, llan at lḥara, llan at taddart, llan la famille, lḥemdullah. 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 I tazdawt-iw, ya tazdawt-iw, Deg uxxam xali Xellaf. Akken i d-nekker, nemḥabab ɛla kulli ḥal. Nesdukkel taqerruyt ar tqerruyt, neksa lwaḥid, nurar lwaḥid, nɛac lwaḥid. Lḥaṣun, amzun deg yiwen uxxam. U xali Xellaf d acu ara d-nini, meɛruf s lfeɛl-is, s wayen i yexdem akked lɛali. C'est un gars, zemreɣ ad m-d-iniɣ, exceptionnel. De par sa générosité, de par son humanisme. D'ailleurs, aql-aɣ nɛac-itt. Tali yemma ula ḥedd min ara d-yasen ad tt-id-awi deg uxxam. Netta fiḥel ma tenniḍ-as. Umbeɛd mačči f liqrib, yettruḥ f libɛid. Il se donne, il se donne, ayen i yesɛan, ayen i yezmer, yettawi ṭumubil-is. S ṭumubil-is i yettdiplasi ar imuḍan. Ma yella ilaq umuḍin-aya, ad t-yawi ar sbiṭar, ad t-yawi netta. Fehmeḍ? Fiḥel ma tenniḍ-as. Mi iqerḥ akk lɛibad, iɣaḍ akk lɛibad, akk wid t-yessnen merra, iɣaḍ-iten. Voilà. Asmi yehlek, yella deg sbiṭar, truḥeḍ teẓriḍ-t-id? Non, ur t-id-ẓriɣ ara, parce que waqila ur sliɣ ara yerna deg Lezzayer i yella, imir-nni, après iruḥ waqila ar Fransa. Nɛam, asmi yehlek, nekkni neẓra nekkni d Malik. Nruḥ axxam n Lḥafiḍ, nwala-t, axaṭer baba ḍebbal-ayi Malik si lmamka. Yemmut. Umbeɛd mi newweḍ ar dinna, kan d akken Xellaf ad yeɛfu Rebbi fell-as, ihedder-as Malik, a wlidi, sɛu lkuraj, wihin tihin, ma ḍebbal-iw akka i yehlek, ad teḥluḍ tihin, tihin. Netta zeɛma ɣer-ayi Malek yemmut. Imi i d-neffeɣ, yenna-d ugadeɣ ad kamel ad yeɛfu Rebbi fell-as ad yaggad. Nniɣ-as Allah, baɛd ma Malek yemmut uggad, nniɣ-as nekk ddebdbeɣ. Ẓriɣ kan akken Xellaf d ayen ddebdeb. Umbeɛd nruḥ-d syin, axxam n Ḥafiḍ, imi d axxam n Malek, neɣ nekkni nessew, yenna-d Malek, neɣ d ayen yelsa. Umbeɛd iruḥ ad truḥ tasuḥ, mačči d ad yeɛfu Rebbi fell-as, la. Kemmel ddunit kečč. Imi tkessem akken lwaḥid, amek i yettili yid-k? Wellah a sidi, nniɣ-am-d am aytmaten. Yiwet la génération. Yiwet la génération. Waqil ugareɣ s useggas, c'est tout. 57. 57, nekk 56. Nettqeṣṣir, netturar, fehmeɣ, les jeunes tura akka, mais deg leɛmer tennuɣ, deg leɛmer nesseqqa. Fehmeɣ? Ad irḥem Rebbi, ad d-yeǧǧ lbaraka, ncallah, i wacul-is akkit. Amek i d isem-ik kečči? Nekk Xellaf, Xellaf Aɛeṭṭar, armi qqaren-iyi Taɛeṭṭart, netta akka. Taɛeṭṭart, Taɛeṭṭart, fehmeɣ? Xellaf Aɛeṭṭar. Ay ameddakel ɛzizen, a win iɣabben ɣef wallen. Ṣṣber fell-ak ur t-nesɛi, ɣas ɛezrin iseggasen. Ad d-nini lɛeslama-nwen kunwi ar leqdic i d-theyya akka l'association Afus Wadi Mulud, tɣiwant n Ḍiban. Ad sen-nini tanemmirt-nsen mliḥ mliḥ, kiɛad ssawaḍen anida i d-ttfekkiren akk widak iqedcen, alma d tamsalt n ṣṣeḥḥa, alma d tamsalt n ttaɛlim, alma d tamsalt n wayen illan. Ad sen-nini tanemmirt-nwen. Sfekten-d argaz-ayi. D lɛebd i ixedmen f lɣaci, ad t-irḥem Rebbi, yeɛni mačči d nekkni ara d-ihedren fell-as, d lefɛayel-is ara d-icehden fell-as. Ncallah izwar-itent merra ad t-yaf d ccafaɛa, d afira deg laxert-is. Ncallah kan ad d-nini ayen i d-heyyan akk i akka werbaɛ-ayi, ad s-yaweḍ lḥiǧab gar-as netta d lɛadab, ncallah. Tanemmirt akk i widak i yekubrin akk l'événement-ayi, ama d widak i d-iɛawnen, ama d la mairie, ama d les membres, ama d lɛibad i d-iruḥen, nefreḥ mliḥ mliḥ. Imi i d-sbedren argaz-ayi, imi semman akka Idras Xellaf, ad d-nini Xellaf a ɣ-isamḥ netta deg uzekka, xaṭer on n'a pas l'habitude neqqar-d Xellaf nekkni, surtout nekkni. Nekkni d daddat-nneɣ kan, ad iqqim d daddat-nneɣ, ad yeɛfu Rebbi fell-as, irḥem akk widak immuten. C'est un plaisir, amar ad nessaweḍ ad d-nettmektay lɛibad i d-fkan lǧehd n tezmert-nsen, neɣ lǧehd n lǧib-nsen, neɣ lǧehd n wallaɣ-nsen, akken ad ɛawnen widak i ddren neɣ widak immuten. Ncallah leqdic-ayi ur yettfakka ara da, xaṭer llan widak i ixedmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ-ayi. Nnuba, nnuba kan, ncallah l'association-ayi akked le mouvement nnayeḍ-nni ad t-id-ismektay yiwen yiwen. Xellaf d gma-s n baba-k. Naɛam. Ad yeɛfu Rebbi fell-asen i sin, ama d Ḥamid, ama d Xellaf. Ayen i yellan gar-awen, akka d tawacult, amek i tellam deg twacult, amek i tettemyigirem, amek i tella leḥmala, amek. Nekkni nɛac qrib deg yiwen uxxam. Ncallah zwaren ɛmumit-nneɣ-ayi, d imawlan-nneɣ, d lejdud-nneɣ, anida i ɛacen deg yiwet tewwurt n berra. Ncallah, dderya-nneɣ daɣen nekkni ilaq ad as-nseḥfeḍ ad nkemmel kan deg ubrid-ayi d-wwin akka. Xaṭer ɣas akken tura tbeddel teswiɛt anida mkul yiwen yesɛa axxam-is, meɛna axxam ur k-iferreq ara f imawlan-ik, ur k-iferreq ara f aytma-k, ur k-iferreq ara f iḍulan-ik, d lǧiran-ik, d lɛibad ɛzizen fell-ak, d lɛali tagmat, d lɛali ṛṛeḥma, d lɛali luxuwa, ama d aytmaten, ama d lǧiran, ama ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ merra, ncallah. Ncallah ad irḥem Rebbi widak immuten, iṭewwel leɛmer n widak yeddren. Awal-iw ar taggara, ma zgad lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah, wassalamu ɛalaykum wa raḥmat. Xellaf ixdem aṭas n lxir. i la commune Ḍiban, iɛawen lɛibad i ihelken, yettruḥ armi d ixxamen, yettṣwanya-d. Donc, yeǧǧa-yaɣ-d l'héritage, l'héritage-agi, yewwi-d ad t-nejmeɛ. Tanemmirt-ik a Lḥafiḍ, tanemmirt-nwen akk i kenwi, tanemmirt-ik a Meṣṭafa, ula d kečč ur k-nettu ara, tanemmirt i mmi-s Ḍiban. Mačči netta d mmi-s Ḍiban, netta d mmi-s Ḍiban. Anda-tt mmi-s Ḍiban? Atta-yi mmi-s Ḍiban. Atta-yi la prochaine, la prochaine. Allah ibarek, ad nini i Xellaf, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ad iḥrez Rebbi tawacult-is, ad iḥrez Rebbi ayetma-s akken ma llan, ad iḥrez Rebbi taddart n Ḍiban sans exclusion, imi tbedden-d am yiwen wemdan i wakken ad rren, am akken qqaren, arraz i win iɛeddan. Ẓran-t, yexdem, yenɛettab, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ad iḥrez Rebbi tawacult-is, ad iḥrez Rebbi arraw-is d warraw n warraw-is, ad iḥrez Rebbi arraw n Nna Ṭawes akk, ad yeɛfu Rebbi fell-asen. Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Xellaf ixdem ayen lɛali, iwweḍ imdanen ay ixxamen, ixdem ḥaca ayen ilhan, tarwa-s, umkan n baba-s itbeɛ. Ad t-ig Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad t-iweṣṣa Rebbi fell-as. Jeddi Xellaf, ad t-yerḥem Rebbi. Imi jeddi, imi yemmut, nekki lliɣ ur ssineɣ ara. Kra kan umbeɛd luleɣ-d nekki, ferḥeɣ imi d-xedmen akka isem-is, isem yecbeḥ mliḥ. Isem-is Fahem.